Par définition, l'objectification sexuelle a lieu lorsque le corps d'une femme, les parties de son corps, ou ses fonctions sexuelles sont séparées de sa personne, réduites au statut de simple instrument, ou considérées comme si elles étaient en mesure de la représenter. Plastic Blue, c'est un état, un corps plastifié, meurtri par les regards, des émotions, des questionnements, et une révolte abordée par les modèles. C'est aussi une renaissance, débris plastiques, sacs et bouteilles réincarnés loin du 7e continent. Baleine bleue reconnaissante de se débarrasser du PET, du polystyrène ou encore du polyéthylène. Pétrole noir, brûlant, informe, polluant, qui s'amoncelle au-delà de la terre et de la mer. Planète polluée, plastique flottant et noyé qui revit contre la peau. Corps attristé de se vêtir de déchets, assemblage engagé et problématique. Je coupe, je couds, je colle, j'assemble, je compose les corps, leurs corps. Elles m'appartiennent, se déshumanisent le temps d'un shooting. Puzzle de déchets qui s'agrippent à leur corps et qui existent au-delà d'elle. Mouvant, le plastique existe au-delà du papier, de l'impression, s'émancipe du corps et devient vivant. Ironie visuelle et l'objectification constante d'une société qui placarde les corps. Chimères hors du temps, leurs identités s'engouffrant dans les abysses de leurs carcasses vénérées. Dans son essai « Le deuxième sexe », Simone de Beauvoir dit « Elle devient un objet, et elle se saisit comme objet. » C'est avec surprise qu'elle découvre ce nouvel aspect de son être. Il lui semble qu'elle se dédouble. Au lieu de coïncider exactement avec soi, voilà qu'elle se met à exister dehors. Plastique bleu, c'est un état étriqué dans ce camp meurtrier par les regards. Des émotions sur les questionnements de mon corps, une révolte abordée par les modèles, l'univers social renaissant, m'éloignant de mes rêves plastiques, la réalité. En dehors, existence extérieure engloutie par la présence de mon corps. Extension modulaire, plastique infectieux qui me fait disparaître. Parole inaudible, désir invisible. Personnalité noyée dans ma peau. Viscosité de mon libre arbitre. Je me plastifie pour composer vos désirs. Musicalité sexuelle qui fige ma sensualité. Impression de mon corps, esprit fixé sur le papier. Je n'existe qu'au travers de la lentille. Plastique vivant, mouvant. Corps inerte, muet. J'ai le plastic blues. Blues bleu, baleine bleue, bleu nuit, bleu de mes yeux. Je n'y vois plus rien. Regard sur l'objectif, objectification séductrice, déesse le temps d'un flash, je ne conçois plus l'amour. Vénus inutile, visuelle et imprimée, pureté décimée par ma condition d'objet. L'amour, consommé et manipulé, se solidifie jusqu'à quitter mon être. Mon corps, ma beauté, ne sont plus qu'une représentation, un charme vide. Étymologiquement, je suis enchaînée. Unissant le feu mâle à l'eau femelle. Je me noie tandis qu'il brûle. Feu vivant qui m'agresse, algues et coquilles contre mon corps, épave, froide et immobile. Rage noire du feu qui me consume. Étriqué dans ce cambouis mal assorti, j'arracherai bien ce plastique irritant de mon corps qui ne m'appartient qu'à moitié. Lumière qui m'aveugle, m'éloignant de mes rêves, la réalité m'ennuie, me plastifie, je l'ai à dos. Détourne ton regard, ne me touche pas, éloigne-toi. Laisse-moi devenir mobile, turbulente, volage, me réapproprier ma peau, mes courbes, mon ossature, mon regard. Charbon étalé sur ma paupière, sur mon corps, démaquillez-moi de ces saletés. Ignominie qui s'insinue à l'intérieur, virevoltant dans mes entrailles à m'en faire vomir. Pétrole qui coule dans mes veines, atteignant mes nerfs, mon cerveau, infectant ma faculté d'esprit, mon caractère. Je m'éloigne de moi-même, haïssant ce corps rongé par les regards mal placés, et ce que je deviens, quelqu'un qui s'enfuit. Ironie visuelle, haïssant ce corps rongé par les regards mal placés, et ce que je deviens, quelqu'un qui s'enfuit.